Kardom donatum ilitum kedam tang a video long 15 questions ilitum charli pon lo hala so video long ke number thom ke pen number plike raphoan ilitum charli pon lo lasi pini so video long bangke number plike ratrok pane ilitum charli pon na lasi number plike ratrok question bangke than kuru atum lun lamthi thek ladak bangke fill in the blanks lasi nang ne puma nang ji puma thek ong me ong puma thek the det ta chok puma lasi dak bangke answer bangke thek ong me ong pusi answer ji ladak bangke kitab long ki pi bangke la option a penak lasi nang litum enini porhi dak porhi free chot prote a si nang litum porhi rong post tame kali answer bangke thek ong me ong pusi answer lapen ke number grade trok bangke professor rongbong terang dak bangke dash aningkan bokolia dash along si amehang theklo lasi ladak bangke kopi aningkan lo la bangke aning 1931 tiniali puma 1949 phong berik puma mate 1939 jaitong puma mate 1937 langbong dingpi puma kasi answer bangke 1937 langbong dingpi pu rong si professor rongbong terang bangke amehang thekiklo lapen ke number plikir betroksi bangke rong mili kata pli pu kitab komat alamet posi kitok lo la bangke samsing hanse puma mate professor rongbong terang puma bonglong terang puma lun setimung pulo answer bangke lun setimung rong mili kata pli buke lun setimung si kardialam pen la rong milir hahi pu akitab si ka translate si la rong mili kata pli pu la lun setimung si kitok lo nang litum confused jata hai question along rong milir hahi pu mat si kitok lo plote la bangke professor rongbong terang la rong milir hahi pu la asami salam pen penak la professor rongbong terang ke toke la si la so akitab si anko karbi pen ka translate thulo lun setimung la so akitab amian alang li bang ir kon thulo rong mili kata pli pu number plike runner ke professor rongbong terang koloso aningkan pensi Assam Sahitya Sabha ame phu keman lo lake 2011 2010 1999 2009 lasi answer bangke la 2009 to 2012 2009 to 2012 si alang li Sahitya Sabha long mai phu chiplang lo lasi nang litum confuse agree donatum ladake answer ke option C sikipi stame lake kali lake 2009 to 2012 si alang li Assam Sahitya Sabha alang amei phu chiplang lo ke cheng si ningkan ke 2009 pen ha 2012 an lasi laso dak 2009 to 2012 pu ala dak option long ave that only 2009 plote la 2009 le nang li tum tik dun no na pen ke 49 na bangke professor rongbong terang koloso aningkan si Padmasri aman anong e kelong lo lasi Padmasri anong e lang li koloso ningkan si kelong pon lo la ke 1989 1981 1992 1985 lasi alang li Padmasri award kelong pon bangke anong e kelong pon bangke 1989 napen number pocket KARBI textbook preparation and publication committee along professor rongbong terang kopi aman si kelong lo lasi kongchung bang phu Bidyasar plate advisor phanlo bang phu plate member asi la alang li bangke chairman mai phu si alang li cheplang lo lasi la bangke chairman pusi answer lo lasi
la so video long ke la ang si kang tom lo la si next video bang ke nili ke dam tang question paper ke solve pon ji phan bor I pon po la pen ke video bonai pon po asinang itum la asitin video ta lang pe min noi prepare pe min noi la si best of luck la pen ke video ke la ang si pajut ko